More Sanghore bondona gorongor, ar Bhikkhu Sanghore bondona gorongor. Tumi jara uposthit oiyo, ei tin soron soho paccho sil lonei loi, jidukkun tumi Sanghor uddesye Buddho murti dan, Sangho dan, osto upokoro dan, somotto nanabido uttom khejo bujo paniyo bostu aharadi dan ne jidukkun punyo pela, e punyo probhabe ihokale suk, porokale suk, hono ek jonmo jora byadhi mrittu mukto porom suk nirban lagot pebar se rajyo sotto gyan lab gorok. Bhikkhu Sangho pokkottun bekkunore moitrimoy nirbanik ashirbad dan gorongor. To, iskulotto lami ecche de, bohut din oye, aro ecche class obode ai. Ibe olo dhormiyo class. Age jigun sikke class gocche, igun pedo class. Se class no gotto ekkene sagri bagri guri ne he no pelak, noi ni? Ekkene ole dhormiyo class, ibe lagibo de dole thebong, dole ekdin muri ja puribo do, no seleyo muribo do. Dole thebong, dole muribo. Hono ek jonmo gyani guni lagot pene, oni nirban lagot pebong. Ei, to kichu tomare ligi ligi degem bi ai. To icche olo 2569 bojor oye. Ei, 22 tarik September mas 2025 Ingreji. CST Jummo, CST America Jummo Buddhist Meditation Center, ei hiyongor jara dayok dayika agon, tumi jai jukko gocche, biseshoto amar upasok hub benne olode hub sotosfurto huji mone te hoye ba hode ama Bangladesh-ottun Gorba Bhante ecche, ekke ami dinno punyo guribo. Jedokkon punyo age dan, sil, bhabona, sil loge ekko mane class-o guribong. Te aro belle madanot kichu dhormo desona sunibo aro bhabona guribo. Te muloto bhabona, Buddho dhormo olo bhabona dhormo. Te America moddhe ekkan jinis, mane iyen iyen hole be iye no par. Bek gurutto no don. Meditation hole ekke sangatik gurutto age iyot, America moddhe. To jai hok, obossoi dhormo bujo puribo, dhormo gyan rakha puribo. Ei dhormo gyanei nijo mon chittore dome pare. Manuj hitte, manuchchune hitte duk pai? Nijo mon amore, nijo monanire sason guri no pare. Nijo monane no jine bole duk pai. Jodi gyan thedo, progga thedo, nijo monani jinilak. Gyan progga loi monani jinile, monan baddo oi. Iyun guri de, un guri de, iyun guri de hole jiun dol dol balet jinissan. Gyan progga loi jodi nijo mon chittore sason guri pare de oi, se manuccho dikke dol manuj ar pittimit nei. Se tine gyan progga loi ene nijo mon chittore sajana. Uju hoda hole. Iyan to jibon noi. Nijo mon chittore sajana oide jibon. Ar mon jotok, jar mon jodok sundor oibo, tar jingani todok sundor oi. E Buddho nijo mon chittore te saji pacche. Jonmo jonmantore dan diyene sajiye, sil diyene sajiye, somadhi diyene sajiye, progga liyene sajiye. Sajade, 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 sajade. Te jekke thik somoy ecchegoi, Bodhi gachor tole te nijo amano 3.5 hat bidire sokku, korno, nasika, jibba, tok, mon, sorayotonot ei se rajyo suttore tugi peinei pei, suk peinei pei, se rajyo sutto gyan lab gurinei jode bode te nije mon chittore jinne de. Mon chittore jinne mane hi? Iyot bidire bidire bohut mane sukko upolobdhi, durbodhyo bisoy thai, poromatto bisoy thai. Se jinisani suk peye goi de te. Tar mane monani mon, monor bidire joto hojara utponno oi, hojarani hojara. Monaniyo mon. Ei hojarattun monanire jodi sori raghi pare de oi, se monani dol oi. Hojara loge monani jokhon jog oi jagoi, sekke ar dol noi goi. Ei se jinisan mui icche tomare mon chitto loinei hiju dhormo hoda hoibar jangor. Kintu oi Changma hodani dole no parong ye. Je buja jai o. Buja jai ni? Acha, buja jai, buja jele o. Thik age de, o ma, ta to gom lakke aro. Ei Changma hoda sigibatte jeinei je, iye prai 2, 3, 4 bojor lakke goi. De, se Rangamatte ai. Beshirbhag oi buro, je aju nanu dagile besi milemisi gocche goi. Mane khub bondhu gocche de ai. Siyen ekka dole sigi pacche. Toile Ei, sibe ole ekkena jamela obo. Te hi guribo ekkene? Question. Ecche hub gom lagilo, amar bishisto dayok dimmane Rangamatte dega oi hobar gele. Onusthan ole dega oi, onusthan ole dega oi. Bojogoi, bojogoi. Ja, bojogoi ja. Ja, no ja, ni ja, ja. Ja, bojogoi, undi legogoi ja. Ja. Oh, idu legibo de aro. Ja, nejo, nejo. Ja, nejo. Oh, akka durbikkhon sana suguri. Ono. Obo. Hibe ekkena indi loi nejo, dor, undi dor. Bej durot or. Oye. Tomar camera thik gor. Obo. Bahut dol oye. Ar ki oye, pijedi dole ja. Na, na, kya na? Oye. Oye. Te bekkunottun mon chitto age. Ami hoi to mon chitto. Te honge hobor pani, hobor pani hoide no hoini. Ede hobor paido bhante, hobor paido. Edokke no hoini. E hobor pana mon chitto hudu thai? Ei sibere iye gora puribo de. Jemon dhoro tui ukko dhiyani. Jara na dhyan guribo, ason thik guribo goi te. Kiyongor loi mile dongot iye desana. CHT America, Jummo Buddhist Meditation Center, Buddhist Meditation. To mile dibong ei ai. Jehetu Buddhist Center, meditation o, obossoi iyen jana poribo. Toma kiyongor nam Meditation Center. Ta meditation hi? Meditation ekta bhabona. Ani meditation ibe hi? Bhabona. Tale ami bhabona likhi. Bhabona. Ei bhabona ortho hi? Age bujo puro. Nani? Bhabona mani je gyan nei, age gyan no elo, ei gyananit utponno gorana. Je gyanani utponno oye, sibere briddhi gorana. Je obhibriddhi gyan obo, monre domebo de sibe. Ei gyanan hare domebo de? Hare bujebo de, gyan mane bujana. Toile monore bujebo. Hare bujebo? Monore bujebo. Monore bujana, bujai dena. Ibere hode bhabona. Ekdom clear, nani? Meditation mane hi? Bhabona. Bhabona mane hi? Je gyan nai. Oni, je gyan nai. Ei gyanre hi guribo? Utponno guribo. Je gyanane utponno obo, briddhi guribo. Je gyanani briddhi pebo, se gyanan loi monnanore bujibo de. Mon bidire jokhon gyan sumibogoi, gyani. Ei gyanan jokhon mono bidire sumi jebogoi, monnan hi obo? Gyani. Te tumi do, ami to bor magi. Ba, Buddho gyane gyani odong. Dhormo gyane gyani odong. Sangho gyane gyani odong. Ek hoda Buddho gyane gyani odong. Hoi ne no hoi? To bhabona no gorile hotto gyan obo? Oni? To Buddho yo to bhabona gocche, noi ni? Buddho to ei otit jonmor siyen to karago. Ekkene ei jibonot Buddho jora nimitto, byadhi nimitto, moron nimitto dekke goi. Siddhartho. 29 bojor boyosot. Tare pittimit jotto suk, se suk loine tare ragi no pare, duri ragi no pare. Jora nimitto, byadhi nimitto, moron nimitto. Nimitto mane sehara ai. Buro sehara. Pire docche se roga, rogi sehara. Muri jeyegoi, soba salon nejadon, attiyo sojon line durinei. Edagi hadidon, hadodon. Noi ni? Ibe boro dukko noi ni tar. Ar mane tar rajprasado santi nei ar tar. E siyen loinei. Ta poboreyo buli jeyegoi, mukkoreyo buli jar. Ei rajyo sugo buli jar tar. Ei griho tyag guribo. Te tatto parami agede ai. Jonmo jonmantore tatto parami age. Jora byadhi mritture degine tar mono bidire te doraiye de ai. Sombek gyan utponno oye, doraiye. Na, somoy thakke gyan toga puribo. To 6 bojor dhorine te gyan no tugilak. 6 bojor dan tugiye do. Bot Alar Kalam Rudrok siduyo jiye te. Pusor gocche. Jekke Alar Kalam Rudrok tara loge jekke deka oye, 3 din porjonto alap gocche de. Oi tara Alar Kalam Rudrok Siddharthottun 30 bojor te akke te gyan meditation gocche. To Osto Somapatti Poncho Obhigyan lab gocche. Ekjon, ar ekjon olode Sopto Somapatti Dhyan ebong Poncho Obhigyan. To begottun moddhe pusor gocche de, ei obhigyan, ei somapatti dhyan loine monor bidire je tijjena age, sibere khoy guri pare ne hode? No pare. Ta mono bidire tijjena ibe khoy no ole do abar jonmo lobogoi. Mui te jonmo odung no sang. Tale line suri giyegoi. Oi tara dhyan, obhigyanor ar Siddhartho te je uddeccho loi nigili ecchegoi songsarottun no mile. Te satte jonmo ole aro jora byadhi mrittu obo. Jora byadhi mrittu seharani nimittoni degine te dorayene songsarottun nigili ecche de. Tar proshno oilo, ta mone mone hoide, "Na, no obo iyen loi." 3 dinor moddhe last question. Tijjena thele to aro jonmo obo. 31ti lokobhumir hoda bek hobor paisi tara. Kormo, kormo pholor hoda hobor pai. Dhyan obhigyan dine degede. 40,000 kolpo porjonto pijedi rini jei parede. Akko jonmo hi elak tara. Settoman obhigyan. Toi last question oyede, mono bidire je tijjena thai, se tijjena no morile to aro jonmo obogoi. Je hono ekkan gajo pholo bijo moddhe jodi se bij jodi gaj udibar jodi erokom condition thai, madi purile pani pele geje uribak se bijjani. Geje no uribo? Geje uribo to. Ei siyene. Toile Ei monani bidire je dukkani age, pedo duk, samanyo dile dinno thanda guri thai. Pedo duk, pedo duk moddhe hi duk? Huda duk. Hida lagede? Huda no lage ne? Se huda lagile ar haro hoda no manibo, dorkar ole suri guri hebede te. Ha puribo age, pedo thanda gora puribo. Siyen te powa dile dinno thanda guri thai. Kintu mono duk to thanda obo ni? Gyan no pele thanda no oide. Mon gyan pele thanda oide. Ar hono upai nei. Bujei ne buji no paribo ar. Toile gyan lagibo. Te gyan pebar ole hi gora poribo? Siddhartho 6 bojor kothor sadhona gocche. Kothor sadhona, kiccho sadhon. Ek adammiya achoron tyag guri ecche de. Siyen hotte noi ne, Dharma Chakra Proborton Sutro hotte, "Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gāmo puthujjaniko anariyo anatthasaṃhito." Siyen to Pali hoda. Ta ama hoda de uju guri hole, sadharon manuj, adamor manuj jidikke suk buk loyene thai, se achoron dineyo gyan lab guri no paribe. Ei siyene Siddhartho tyag guri ecche goi de. Ha, ek songsar adamiyo achoronani tyag guri elong. Te ekkene aro hi? Ibe ekko britha. Orthat songsar jibonot nirban no pebo. Tar dharona ai. Buji giye de. Tole songsar tyag gora puribo. E jora byadhi mrittu to mukto obar gele songsar tyag gora puribo. Iri ecche te. Sori ecche goi. Aro arek dugot pocche goi te. Kiccho sadhon. Ki sadhon? Kothor sadhona. Kothor sadhona gore do, Joino sonnasire gore, ekkeneyo gore do Bharodor. Nijore duk diyene kiccho sadhon ortho ki? Nirban pebar uddecche nijore hoto hiyere duk dine. Iyen ekka example ukko di. Jekkere Urubela Kashyap, Nodi Kashyap, Gaya Kashyap. Se Urubela Kashyap tatto 500 jon ei siccho agon. To sicchore guru ki hoi, "Ei, toma mono bidire jodi trisna jodi utponno oi, ba kamo trisna, ba rag, ba moho utponno ole more hoi, hi gora poribo?" To hono hono siccho moddhe jodi mono bidire trisna utponno oi, bitorko utponno oi de oi, gurure jeinei hor, "Guru, ei mono bidire trisna utponno oye, orthat rag utponno oye, kamo rag ai, rag mane trisna, mane hingsa utponno ole hingsa ai," hedokke gurinei. Hode hi gora poribo? Ho, tore jalatte ai, tore jalatte, to monanire te trisna o jalatte ai. Ja, ekkere sidor dinor moddhe mag majot doribar gele. Bage dak dede ise sidor moddhe, ja. Oi gangot jeinei gadogoi. Retto dubi dak hoide. Ahi no jedo. Te Bharoto moddhe ejo se tradition agede noney. Pap doi don de. 30 bojor ekbar gadan do tara. Discovery no dega tumi? Gadan do. Edikke de gadine jodi pap dui jedo, maj kochchop joto, ei pani moddhe joto poran bola age, bekku manuccho age nirban jedogoi. Pani dubi thai de te. Dikke pani dubine jodi pap duo jedo. Ekkan jinis. Tai jak, duiyan alombon oye, orthat bishoy. Age to mono bidire trisna utponno oye, jekke hi ekkan duk peyegoi, orthat hiyere duk dedon, so mono bidire nigili giyegoi te. Orthat subject bodoli giyegoi. Age to mono bidire bitorko, trisna. Ekkene jokhon pani dubi thai, pani, pani oyegoi, mono bidire utponno noi. Orthat change oye subject. Hoide, "Oi, guru," hoide, "pani dubile, ei mono bidire ar trisna noi. Ar sit lage, sit, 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 mono bidire moddhe sit ecchegoi, oi trisna noi, thanda." Ta aro hodin pore, aro udile hoj hode. Hi? Pani, iya, pabor, iya, pappani pani ni dine dui no jar, ekkene ki guribo? Oi balu moddhe udede jup jup gurine jar, lamba lamba hada. Se hada digine bichchan gorede, te hada ibe pure, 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 se gojjo. Te hada no pure hi eganot? Te hada purile lo no nigile, duk no pai. Se mono bidire ar se trisna thebo ni, hiye dukko bari giyegoi te, subject bodoli jiyegoi. Duiyan. Edokke gurinei babona sikkha oni, jingani. Honal babu, edikke babana guribe ne? Ibe babana to. No bujili, kiccho sadon hoide ibere. Kotor sadhona. Attakilamathānuyoga hoi Pali bhasha ibere. Toi jokhon gujja ere. O kata tata hudai tudai ene iyon tane de. Sen oi tijjenani noi, bethani utponno oi de. Gelo. Guru hodin pore edok rokto nigililo, lo nigililo. Ejo se pappani monottun no jar ar. Ejo no jatte. O, to pappani te baro sokto, strong. Ta pappani hi? Pani dui dile no ja, jebar no jai. Ye kada purei ene lo to nigili ene sittun lo loge nigili jakkoi. Nigili jeba sidikke goleyo no jai. Te hi gorana? Ba, to pappani sangadik dangor. Hi gorana ehon? De, mui montro jop guri, tara to montro age siyot. Montro jop guri guri se agunor moddhe hi gore? Ghi dali dali tare agun sugatte. Pani dine no jar, kada pudeye no jar. Ebar aguno sugo. Pappanire. Hudu sugo? Aguno sugo. Ebabe montro jop guri guri aguno sugai. To no jar. Ba, mono bidire je pappani, pani dine duliyo no jar, kada pureliyo no jar. One noi? Tar pore ki di no jar? Sesor gua agun montro, montroyo no mane. Montro mane ne? No mane. Ei poddoti loi, anyway. Ei poddoti loi mono bidire gyan utponno obo. Manuj, siyen to ekkene ajibar hoda noi. Manuj kola kousol, bibhinno upai obolombon gorer, ei je manosik dukkottun mukto obar. Bottomane IT juge scientist gun etto chesta gotton manujo duk samlebatte je sombhob. Aro to din din homeless oi, din din manosik rugi oi. Siyene America te besi dega jai siyen. Sinde guri sa. Te ei mono bidire te duk hene nigilibo? Degao no jai, monani dega jai ni? Te ekhon jodi tomare proshno guri, tomar to mon age ne nei? Bekkun age de, age, dega jai? Dega no jai. Te kibabe sason guribo? Oi ne noi? Lob diyene bhabona gora no jai. Sinde guri sa. Lobo sittole bhabona gora jai? Ingse diyene bhabona gora no jai. Oggota obidya diyene te bhabona gora no jai. Sroddha diyene bhabona gora jai. Moitri diyene bhabona gora jai. E mono bidire to nigilibo. Hanikko nigilibo diye. Hono upai nai. Ekmatro sriti sara, right mindfulness. Ki di bhabona guribo? Right mindfulness. Arjo Ostangi margo no age? Koi sade ekka, somyok dristi. Hona, somyok dristi, somyok sankalpo, somyok bakyo, somyok kormo, somyok ajib, somyok byam, somyok sriti, somyok somadhi. Astogo nani? Astogor moddhe ekkan jibe hammo, sibere tulilo. Somyok bakya siyen to hammo noi, bhabona guri no paribo. Paribo? Sohojogita guri paribo. Somyok bakya, somyok kormo, somyok ajib. Bhabona guri no pare. Sibe olo bitti, bitti. Orthat jara good character, jara gom soritro, tara bhabona gurile hakke gyan oi. Ek hotta soritro bolte ki? Mui age ja oye oye, ja gocchong gocchong, ecche oite ar no gurim. Yes, te paribo. Angulimal gyan no pai na ba? Hodok mane jogonyo jogon manuj no elak ni. Tara gyan padon, ami ki siddur soritro harap oye ne? A hitte no pedon? Te to manuj majje de aro. Bo, 999 je. Angulimale, noi ni? Te oro o pale, ami ki sidduro jogonyo pap gocchi hini? Noi ne? Toi kiu ehon se bhabona gora no jai. Bhabona honna gora jai? Sriti. Ei 3.5 hator moddhe ekmatro bhabona guribar upojogi olo right mindfulness. Somyok sriti. Ibe olo priority, prodhan. Te hidi gora poribo bhabona? Sriti loi. Hare goribo? monore. Te subject ekko, ki ekko bair oye aro. Subject no olo ni, kare bhabona guribo? Monore. Hidi guribo? Oi jiyegoi. Bhabona subject bair oye. Kiyo bair oye? Bhabona subject ki? Accha, ei hiyegano moddhe dukkani hudu thai? O, bhuli no jai de. Hiye dukkani hakke bhuli jai. Ho, hiye dukkan hakke bhuli jai. Nege muge hojje no gorone. Mugore mugore gule hakke bhuli jai. Kintu monone bhuli no jai. One no ho, Honor babu. Mono bidire dukkani no jai no ni? Gadile jebo. Hada purile jebo. He, montro dileyo jebo. Montro no mane. Jogoto jotto montro, miracle montro, e monanire bujei no paribo. Paribo ni? Ekmatro sriti pare. Ha, prithibir moddhe monore sason guri pare de sriti. Wah. Tale sriti age tomattun? Age? Nei. Ene to mono duk pai de. Sriti age ne nei? Ageyo no hoi, naiyo no hoi. Mono duk thele nei mone goro. Ar jat sriti thebo, mono duk eleyo hakke haje pele pare. Sriti be mono dukkani haje pele pare. Paribo na no paribo? Ebo. Ebo, ebo. Bekke moddhe ebo. Bekke moddhe ebo. Dabe dabe jei na. O. Te hoi, ei, somoy se thak bujo. Ei, toile ami subject ber gocchi. Ki ber gocchi? Subject. Bhabona ortho ki? Ho, je gyan nei, se gyan ki guribo? Bhabona guri tulibo. Je gyan utponno oye, sibere barebo. Ekkan gyano uggo bol lage na no lage? Ho, gyano bol. Gyano bol lagibo na no lagibo? Progga bol, gyano bol, sroddha bol. Bol lagibo no? Hengeda gore mera ole obo ni? Meda lagibo to, no lagibo ni? Bol lagibo to. Toile gyan. Se mono jokhon gyan dugibogoi, se monani ki? Gyani. Ki gyan hoi ebar? Gyan to bohut. He? Bigyani gyan, academic gyan, koto gyan age, jogoto gyan ses nei. Ibe ki gyan lagibo ho? Bigyan lagibo ni? No lagibo, kamot no obo. Toile iye olode ki gyan? Arjo sotto gyan. Ki gyan? Lagibo na no lagibo? Arjo sotto gyan. Arjo mane hi? Iye to tumi noi. Arjo mane to jara sotaponno oye. He, sotto mane sottore bujje. Sotto mane ekkebare jiyon reality, jidukke age sidukke degana, ibere hoide sotto. Biporit bhabe se no paribo. Ekbare bodol guri no paribo. Ekke doge doge gecche, doge doge sa poribo. Ibere holo sotto. Jothabhuto gyan hoi. Ei gyan lagibo. Arjo sotto gyan. Ontoto sotaponno lab guribo. Te ei gyan ebode. Te Buddho hobor peye, ei pittimi bego poilledi hobor peye de, ei pajjon Buddhor moddhe sejjon, choturthotomo Gautam Buddho, ontorkolpo kale, orthat Kashyap Buddhor pore, te buji pajje de, ar kiye buji no pare. Kisukkhon age Muni Rishi ar no jane do. Pujo gojje de ne, monotto trishna khoy guri pare ne, no pare. Te no parile toma bhabona hitte gotton? Sori ecche. 6 bojor koto sadhona gurinei te gyan lab guri no pare. Ses odi ei Boishakhi Purnima. Na, no obo. Adamottun, adam acharon tyag guri. Ekkene tyag gurinei jare jongolot 6 bojor kotor sadhona guriloi. Ebo 6 bojor gurinei hono dega nei, gyan nei. 6 bojor bhabona gojje, Siddhartho ebo gyan dega nei. Te protitto somuppat. Imasming sati idang hoti, imassa uppada idang uppajjati. Imasming asati idang na hoti, imassa nirodha idang nirujjati. Ama Changma hoda ole, Changma hoda di. Ibe ole ibe oi, ibe no ole ibe no oi. Ei gyan lagibo. Ek gyan no thele no obo. Ek gyan lagibo na no lagibo? Protityo somutpad gyan lagibo na no lagibo? Retto Bodhi gajor tole. Se Buddho Gaya. Ami to bana gaj sebele jangotte. Buddho Gaya ja, o Buddho Gaya jem, Buddho Gaya jem. Jadon, jage, jage. Ki sei ecche? O, edo boine Buddho gyan lab gocche de. Gajore dekki, kintu Buddhore to no dege. Ei jaga bocche de, iye no dekki. Ei gajor tole, iye no dekki. Kintu se gajo nei. Habi pellon do. Tin projonmo oye ei gachchani. Ne, three generation oye. Noi ne? Tole sinta guri sa, 2069 bojor ole sinta guri sa. Aro settun aro plus deya poribo de, 45 bojor jog deya poribo. Te siyot. Nei ar. Oh, Buddho iyot, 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 749 din guri, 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 guri. Iyot moddhe bimukti suge elak, elo. Iyen se ecche de iye. Kintu ajolani no sar. Asolani no dege. Gyan dekke ne? Na bole ei jaga moddhe boine hi gyan lab gocche? Ekkene Buddho Gaya gele singho, mane se boine sebede. Idu gajor tole, gajore sele, ese, ese sele punyo obo. Idu Siddhartho boine ta mono bidire, mono bidirettun tijjena hene mocche sebede. Bujjine hoda? Ta mono bidire tijjena elo na no elo? Honar babu. Hene mocche? Protityo somutpad gyato oyene mono bidire tijjenani mocche. Bujile ni? Protityo somutpad. Obidya ho, obidya, sanskar, bigyan, nam rup, sarayoton, sporsho, bedona, trishna, upadan, kormo, jonmo, jora, moron. Dekki goi. Ta ama bhabana iyen dekki, 12 ato. Te obidyare dekki goi, sanskare dekki goi, bigyanre dekki goi, nam rupre dekki goi. Sarayoton dekki goi. Bekkun dekki. Oma, degonar pore bego poilledi purbo nirbat gyan lab gocche. Oti jonmo jonmantore hi oiche. Aro ek pola siye siyenere repeat gocche. Ibe no ole ibe noi, ibe no ole ibe noi, ibe no ole ibe noi. Obidya no thele sanskar no thai, sanskar no thele bigyan no thai, edokke gurinei. Sekke dibbo chokku gyan lab gocche. Begun surjo udo oye, por ecche goi. O, ibe no, ibe ole ibe oi, ibe no ole ibe noi. Abar tin pola. Te mono bidire tijjena khoi. Hi khoi? Ene khobor peye, ebare lak pelong. Te ene na hoide, "Anicca jati sangsarang sandabijang anibbijang." O, mui ar jonmo no lom, je jonmo lobo te mocche goi. Je jonmo lobo, te mocche goi. He griho karok, tore suk peyong, edok din pojjonto suk no pang. Togangotte togangot jonmo jonmantore. Ebare lak pelong, tui ar deho mon ghor bani no paribo. Ei mistri hoide, mistri hoide ai. Ei mistri, tijjena, tui ar deho mon ghor bani no paribo. Mui sanskar bigoto chitto oye. Tar mane tor iyen bekko suk peyong, bekkun hi oye de, bange pellonge hoide to ghorani. Te ami do ghor bangi no pare. Bana ghor banatte, banatte. Buro mileni biji banai ghor. Buddho musongot, "O bhante, ei dan sil bhabona gurinei gom ma baba lak pedong." Tar mane ghor banebala hotte. "O Buddho, ekka ashirbad de, gom puasa, gom nek, gom jaga, gom dejot jonmo odong," bole. Buro mileni biji mage, buro ni no mage, no sunong mui, kintu buro mileni sangadik mage. Mui do aro suni thang. Nanu hi hi mage hede, nati, nati ekkana lega sigi dong bole. Puasani ekkana dole thedok goi. Ai income gurinei de, su gurinei thedong goi. Buddho to magede ai. Ebare magede, magede, o mon ekkore ekkana suge ragok. Jehetu te haj kormo gurinei, sakri bakri, tenga poisa rojgar gurinei, goda gorani te haber agedon, hoide tare ekkana suk ragik. Hade, bekku udi ecche goi. Nanu, tolle no mago, pori pellonge hoide. Bekkunotte makke. Bekkunotte bole makke, bekkun ole nijelle no mage. One no ko, ei se oi bole. Nijelle yo magit, bujo. Oh, ei je ama bageyo bujje. Ede no magile tomane hi dan diye ne, tumiyo uwese moribo. Jak, ene no magibong, gyan bhabona guribong. Oni, bohu jonmo jonmantore magi, magi, magi no purai. Ekkene bhabona gurile mono bidire trishna khoy obo. Ho, bhabona gurile mono bidire trishna khoy obo. Trishna khoy ole nirban lagot pebo. Nirban lagot pele tumi porom suk. Hone noi? Obo na no obo? Noile te eibabe gotte thebogoi. Uju hoda to. Ba, bhante, desona to lamba. Lamba gurile lamba oi, batte ole batte oi. Batte ole to tumi no bujiba. Ki hoi jiye hobo ne? Ekkene ekka bangi bangi oleyo, abada nuo nuo ole ekka ekka guri hongor. Noi ni? Te ine batte ole batte. Ei bhabana ortho ki? Je gyan no elo, sibe ekkene mono utte. Mono bidire udine siye ekkere ek, dui, tin. Serbo te, ser arjo sotto peye. Te ki gyan? Ser arjo sotto gyan. Se ser arjo sotto bujona oye. Ba, age togi no pang, suk no pang, hobor no pang. Ekkene hobor peye. Ki hobor peye? Arjo sotto gyan hobor peye. Hudu utponno oye? Mono bidire utponno oye. Monane oggone gyani? Gyan na ogyan? Ogyan noi to, monani gyani oye. To monani jodi mono bidire jodi gyan sumegoi, se monani ar duk pebo ni? Jodo duk, siyene to Buddhore manje jodo hissu duk dedon. Debodotto jalaiye de jalaiye. Te mono duk no pai de. Hone babu? Ami to manje ekka gule oda hole hakke raure, bokta oi tai. Te Buddhore to hoto manuj, hoto debota, hoto mare jalai jalai. Amare mare jalaiye? No jalai. Buddhore jalai na no jalai? Amare to Debodotto jalai, jalai ne no jalai? Buddhore Debodotto no jalai. To dol dol mile Buddhore hoi no pai. Magondiya, Chincha, Sundori, Buddhore lobala mage. Ajette. Te ama tomare amare jalai. No jalai do. Ette jalaiye de e jala noi. One noi? Te chinta guri sa. Te Buddho jinne na no jane, no jine? Jinne de. Ode, oni, te joto boro obo, toto boro dukko age. Age ne no age? Jogoto pittibi joto manosik dukko, Buddho paccho marore jinne de. Ho, mar, Deboputro mar, sanskar mar, kleso mar, Deboputro mar, mrittu mar. To ami ikko guri jini pajje, ikko jini no pare. Oni no jiniye bade ba, no ko, mo dokke hiyo nei hotte. One noi? Ekka ekku chakri bakri obosta condition bala ole, chakri takri ekkena beton, ekka dangor beton dari ole, bah, mo dokke keyo nei. Ghor bari gari tari gule, bah, ma babani prosongsa. Kide Buddho dokke jini paribo? Eh? Ekkena doromoro ekkena beton, bah, ede jodi America jodi 5000 dollar jodi mase income oi, ta dokke keyo nei, bah. Gochin chamai hobar gele. Kintu ekko marre no jini. Oni? Te gom lagilo? Aba gom lagilo bole. Eh? Tole ye ekkene gyan thogebang re? Oye, ekka subject bair gocche. Bhabona ortho ki? Desanattun bujje ontoto. Un un kana hoi diye ekka somoy pass gore diye. Kintu ajol hoda to bhabona. Ho, je gyan monot no elo, se gyanani tulibo. Je gyanani uttegoi barebo. Jibe barebo, mono bidire borebo. Monani sugi obo. Bah, ta monani sangatik dol. Karon gyan diyene ta mon sajiye de. Dol oye goi de. Je mono bidire gyan thebo, ta monani sangatik dol. Ar jar mono bidire huye, ki obo? Ja mono bidire hujuro dukki. Bujile ni? Hujure no duge? Hujure duge ne no duge? Tare bujeye ne ye hiyo bujai, Buddho bujai no paribo tare. Debodotto mono bidire hujure dukki, Buddho, Debodotto tare sason guri pacche. O, ja mono bidire hujure dukki, tare sason guri pacche, bujai pacche. Chinta guri sa. Tahole ami ki tomare bujai paribo? Balok jon tomar, mui lo ekjon. Paribo tomare bujai paribo mui? He, baba, bhante ecche, ama kiyongo ecche, Bhante icche ekkan hoda amare sige jiye, sibe olode bhabona. Buddho dhormo oide bhabona dhormo. Dan kiyong no lage, jiyot iyo di paribe. Kintu onuttor punyo khetro dan no obo. Sil noyo bangim, noyo lom. Paribe na no paribe ho? Akko dino paccho sil bhante daki dene. Bhante, amade tisarana saha panchasilan dhamma yachami. Akko dino yachami elo. Maga no diya no pore, palile thai de. Paccho sil dileyo no thai, no dileyo no thai. Ekhon dine tumi dine, jemon dhoro, ei binne dubujje bille tin pola loi. Indi gorottun nigili ele tinno sargo tala mare. Adi na dana? Hone noi? Ko panati pata gurile. Juddho oi. Adi na dana gurile. Durbikho oi. Hamasar gurile. Rogagrosto oi. Covid-19 ebo aro. Pandemic ebo. Durbikho oi de. Ponchosil no palele pandemic oi de. Duniya manuje iyen ene character. E mono bidire paccho sil no thele, pittimi juddho obo na no obo? E mono bidire jodi paccho sil no thele, durbikho obo na no obo? Bana mui hembe de, kiyo no hok, te durbikho no obo te. Jiyen pai siyen pujibat, bekkun nije sugol loi rakke goi, manjore bak no de. Inji. Obe kripenya ai, monane kripenya ole hare de manje, paniyo no de. Gorot gele paniyo ek gloj no de, se monan kripenya. One no, kripenya majon hoide nani, ek sali majon. Huli, huli. Puri longe, Changma hoda. Huli. Oni, hottal hoide aro. Mile jodi hottal oi, bujaibar nai, tha no ekka no bujai ar. Bujai no pare. Ar moro jodi hottal oi, sek nei. E monan bekkan. Ei no Buddho hotte, "Mano pubbangama dhammang, mano satta, mano maya, manasa sepa, epasanena vasati va karoti va." Mon jodi prosonno oi, dan, sil, bhabona, character goto bhabe, gyani jodi oi monan, hobar nai, ta monani bele ba, mane dol dol. Monani jokhon dol obo, ei nekko sara mui jonome jonome harere no lom hobo de. Ar jodi gom noi de oi, ei jonome ja oye oye hode. Jengane aro jonome jonome lang no pem bede tolle hode. Dol ole bor mage, dol no ole hakke lang no pem. Mane, e mon bekkan. One no ho. Edake ekkere hutri digi no pare do. E mon bekkan. Te hokke monan dol obo. Mono bidire jokhon gyan sumibo. Ki gyan? Mono bidire Arjo Astangik Margo gyan. Ko? Arjo Astangik Margo gyan. Bah. E gyan lagibo mono bidire. E mono bidire ki lagibo? Arjo Astangik Margo gyan. Ba, mono jokhon mono bidire sumibogoi, ki gyan sumibogoi? He, age to no elo, bhabona gurile obode de. Bhabona no gurile sthayi no thai. E Ponchosil lolo, bangilo, lolo, bangilo. Ar jodi bhabona gurinei jo gyan utponno oi, sokke Ponchosil no bangibo. Oi ne noi? Te ekhon jodi proshno gore, "Ponchosil honna loye de?" Mui loye de. "Ponchosil honna bangi de?" Mui bangi de. Tui loile sil bange. Loi de, de de sil bange. Kintu bhabona moddhe je silani utponno oi, lo no pore, banga no pore. Automatic, ibe olo Arjo Astangik sil. Somyok bakyo, somyok kormo, somyok ajib. Jekke gyan utponno obo, sin no bangegoi. Kiya? Je silani gyan loi thai, se gyanan sil rokka gore. Ko, gyan thele sil rokka oi. Gyan silore rokka gore. Te honna loye, mui loye? No loi tui. Gyane loye de. Sil hone rokka gore? Sekke hobo de, Purnendu babu rokka gocche de. Iyene to bejal oye amattun. Oi ne no ho? Hode sil hone rokka gore, ho. Dan hone gore, gyan hona? Sil hone rokka gore? Bhabona hone gore? Gyan. Dhyan hone gore? E manuchchane, e monani gyan na ogyan? Gyan. To gyan thele, oni, dano guri jane, silo pale jane, dhyan-o guri jane, bhabana guri jane, udoy biloy onitto dukkho onatto progga bhabana guri jane, mono bidire hono duk no thai ar. Thebo ni? No thebo. Ei gyan no thele songsar gurileyo suk nei. Nege muge no pore de. Ma lo pua no pore. Nege muge no pore. Attiyo sojone no pore. One noi? Huttiri oide huttiri. Kiyong eleyo hojji. Gorot geleyo hojji. Songothon geleyo hojji. Somade somiti geleyo gojje. Boro boro joto songode bekko hojje. Te mono bidire huttiri bek politics jane de gyan nei. Kintu hoide bole, "Baba, kottoman politician hoide." Duniyare sale pare de, sedikke politician hoide. Kintu mono bidire goda huttiri. Hottun ar politician. Bana honna hare huni jale dibo. Sin holo obo. Tale Buddho to sedikke elo. Buddho asol politician. Manjore hene santi dibo, hene santi dibo. Goda manuccho jat noi, debo, Brahma, joto, siyene to te jogot guru oi. Sorboggo Buddho oye. Bekkuno manonde Buddhore. Brahma mane, debota mane, mareyo mana pojje. Ses porjonto mare jinne ne, mana pojje. Oh, ei Buddho mono bidire jidikke gyan elo, unlimit gyan. Buddho mono bidire ki? Limit? Siyene to te gyan joto boro, pittimit poran bola jogotot te toto boro. One no go? To gyan lagibo na no lagibo? Gyan pebe suk pebe, gyan nai suk nai. O bhante, amare ekkena asibad goro, asibad kam oito no. Gyani o hobo de. O upasok upasika lok, a hodok din songsarot jeba ebe. Ekka gyani o na. Gyani ole amone nije suk pebogoi. One noi, hono hojje jogora no thebogoi. Te asol hoda hoide mon, icche alochona hoide bana mon. Monottun ar dangor kisu age, Honal babu? Nei noi ni? To sare tin hato moddhe honna dangor? Mon. Ama sare tin hato honna dangor? Prithibir moddhe honna dangor? Jar mon to joto sundor, joto gyan, te toto dangor. One noi? Buddho Gaya to bohu bacche. Chakma-unor je Buddho Gaya te prothom mondir baneye. Se jiyo. Jiyo. Bohu bacche. Mon proshno olode, se mondir bo ekkan sristi or. Ekkan mui oye. Aro sejjon manuj elon. Accha, jak, nam no hobo de. Nam no hobo. De. Pachjon. Ja khoros guribar gorlo. Ja bagot te mui ikko complete room ikko. Oi, hobor pang. Se porendi aro ek bojor pore jaga gelo. Se mo room mo utsorgo guri fellai. Mui prochur jinis potro ja lage. Seni bekkani hini nei hini. Tarpore ekko songho dan gocchi. Siyot seye iyen thogele obon nei, obon thogele iyen nei. Mono hujura utte de ai. Ei roomot kichu nei. Ei moddhe ni 2 bojor jiye to. Moddhe ja kintu ami. Ei iyenor dayi honna mui. Hon honna jara. Tui to jugal gocche, ragi ecche goi, to hamane pura giye goi. Sadhu de. Pura giye goi to. Ar monot no tulibo. Giye goi, giye goi se. Time pass. Mone ure de. Sibe mone, o. Eta thok siyen. Huttiri utte dekho. Oye do, ar kichu hon no pore, o. Hi utte de? Oye thok sibe otit, otit. Ek somoy. Se guru, se gorano jaga nei, jaga hodayo no hoi. Malik koi ai. Oye thok thok oye. Inde desana ekkana. Ei tarar bor bonor samnendi bor bonor ki man. Ai, ai, ai. Sot dine je moto asroy lo. Accha, oye jak. Oye. Sibe hormo gom noi di. Oye thok, ja hormo te bhog gor. Toi tar pore mono bidire jodi Arjo Ostangi margo gyan thedo, America moddhe mane jemon Japanot, jiyot je jene puribo, odot thai. Mui porikke gocchong ede. Ekke noyo dore. No dore de. Toi, ei tui to ragi ache ekkana nei. Tai mui holonge janani. Kyong hele adinnadana veramani sikkhapadang samadiyami, tui tot jinis tugeinei no pai. Hudu gelo goi? Oye jak. Toile mono bidire Arjo Ostangik margo gyan thele, toile hi obo? Se monani suk obo. Obo na no obo? Arjo Ostangik margo dara tinno ham guribo. Ei gyanani hoan ham guribo? Tinnan. Ek, mono dukkore janibo. Ha, mono dukkore janibo. Dui, mono bidire trishnare khoy guribo. Hare khoy guribo? Trishna khoy guribo. Tin, mono bidire jodi hojara no thai, te gai gai hobor pai. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Dhormo chhoy gun, last gun. Ete hobor pai. Hi hobor pai? Ei nirban. Dukko nai ar. Hi nai? Tinno hobor pai. Gyan diyene te gyano chokku udoi. Ho, gyano chok udoi. Gyano chok udoi na noi? Gyano chok udoi ta monore dekke. Ta mono bidire, se mono dukkonire sigide. Hoile de dukko. E dukko, dukkore dekke goi. Keu ke dukkore sai? No sai. Te gyan diyene haje dilo. Jani jani haje dilo. Tumi bhabona gorile, tanile janangot, sarile janangot, tanile janangot, sarile janangot, sunileyo janangot, degileyo janangot, baj peleyo janangot, heleyo janangot, dora duccho sporsho oleyo janangot, mono bidire babileyo janangot, hi jano? Dukko soitto jano. Icche jeyegoi, icche jeyegoi. Soroytono chokku korno nasika jibba tok monor bidire hissu sthayi no thai de. Proti muhutte change. Ei change jinis sebede hoide, Buddho hote. Change jinissan sebede tui. Kichchu no sebe. Hi change odon? Ekkene tomare jore pujor gore. Sul hene pakilo? Ami jora dukko, byadhi dukko, moron dukko. Hakke soge no dege goi, hane hal oi jaloi, baj no par, hene ruchi nei, age dukke hobo de, gabu lokke dette to he bacche, ekkene he jade ka, dat bangibo buro mile. Te tui thok. He, hitte pakilo? Ette hobo de ante je tui. He, hobo de, he, hobo de sul pake, hitte pakile? Bhogobanne pakai diye de. Ham nei diye Bhogobannettun to sul pakibar ham gorotte. Hangel sule loi, hangel hog oile udi no palloi. O, motto gom odo de, e buro boyose si duk hoi de. Motto do gom odo. Morile aro jonmo oibo, aro buro no obe. Se somossani somadan guribar no so. Bana outage goron, mane abilej goron. One noi, mono duk, biyedi dukko, moron dukko. No bujile ni? Te hi guribi ekke? E sul honna pagai dilo, siyen to no degoi. Buddho hotte bhabona gor. Honna sul pagaiye siyen ekko degibe hode. Ei sorir moddhe pachan agun age. Hoan agun age? Ho, usumo agun, daho agun, sontap agun, pachok agun, jirno agun. E agune pagai diye de. To darbo sulo moddhe disa de, hakke sai pore na no pore? Hakke se pore na no pore? To tomar to se pojje diye. Tumi to sulo se dege ni, nijo sugo to e sulo pake de se iyene no dege, aro doganot jai ene. Ugoda manuj. One noi? Doganot jai ene hi gore? Indi liye nail salon, nail salon age to. Tui no gore? Ba, natural. Okay. Iyene hotte hi? Ugo natte re, raja hotte. Oi natte, tui to mon nok haroj. Sul haroj, more porichorja goroj. Raja hotte, tui jedine mor ikko sul pagana sul dege paribi, tore mui 1000 sona mudra dim. O, taro lob pajje goi. Bana ta sul tugatte pagana sul. Pagana sul tugatte, sen sona pebo te. Ba, bhagyo, abada guri de. Hi Maharaj, sul pagana pei gesi. Ata ikko sul pagana peyong hode. De dega, thus tanila degelo. 1000 sona. To raja hotte, mui ar rajprasadot no thim, dejot no thim, sason no gurim ar. Ahiya, Jedine sul ikko pagana pebo, sedine griho tyag guribo. To ama ine ugoda, jedine joto sul pagibo, kala guri ine aro ekko muk loi. Aro loba sai. A honna randi dibo, honna sa dibo, honna poroti baiya di dibo, hoyene. Eta pura ugoda na. Tar mane obe olo gyani, ibe olo ogyan. Etotuku bebodan, partokyo, tofat. One no ko? Ta ami de ei desona tesona dile, sada sul degile, sedine dol onusthan oi. Edagi hoito, ei sigon saga jodi edikke hoiso ekkana disturb gore de oi, desona disturb oi. Te jekke buro mile, buro une jodi mo songe boi thai de oi, pakka dosa desona dol oi de sedine. Ba, edikke. Karon jora dukko, biyadi dukko, moron dukkore soron guri guri desona dile sangatik soturajjo sotto pude tuli pare de. Ajiyo no bere beauty parlor-tun icche desona sunibar. Bana powder suno powder gondo to sojjo no oy ar. Kamo chondo byapado udibo de siyo. Hoda hoda. E siyene hode tumiyo kiyong gele ekke no sajiyo. Oi mela tela ei je onusthan ole sajibe de. Idu eleka no sajiyo. Onne no ko? Eh? Ami ottosil ole mala ganda bili pana no hoi. Hoi to. Je Kashyap Buddhor amole edikke ghotona oye. Se ghotonani. O ma, rajkumari satjon saji saji jadon de. Edage hoto hajar hajar bhikkhu songho kiyong no thai. To Buddho hobar, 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 kintu rajkumari atikke hole ra uribo, jene tene hoi no paribo. Rajkumari ohongkar age. Oni, ruper ohongkar, tara hi, mane ohongkare. Ta ekdin hotte hi, rajkumari, ai. Kiyongo gele bala sondono baj. Mane nanan, mane prosadoni baj. Te bhikkhu songho thai, Buddho musongot, tara ejon, desona sunon, goda baj no obo ni? Tokon hi gocche? Rajkumari icche ekkebare special ekko desona dibo de Buddho. Upoma dette, desona mane upoma. Rajkumari lok, ekka suno de, hotte. Honjal no age, honjal? Jola age do, hoide. Ekko jola moddhe at bori ene edikke ugudu guri dile bekkun no puribo? Puribo. To onurup bhabe toma mugodi at bori de, hoide. At bori ene jokhon udu guri dibo, bekko baral tala bekkun nigili no ebo. Te bidire hono gom jinis age? Hoide nei. Hoide tumi bana baittedi prosadoni dine edo sajo, bidire to 32 prokar osuchi. Koto prokar osuchi? U, se hodani sunine rajkumari gorot jeinei je no obode ar. Sedin hoite ar malagondo bilipon no gore, kiyongot gele. To punyo no olo? Se rajkumari ikko neng no olo. Ba bekkun ek somoy hi oye, dochil dari oyene, mori jana pore bekkuno sorgo utponno oye. Sibe bego sigun oye de, satjono moddhe Visakha. Gautam Buddhor amolot, oibe Kashyap Buddhor amolot tara dhormo paliye, sorgot jiye. Gautam Buddhor amolot tara satjon, Khema, Utpal Borna, Keso Kundola, Dhammadina, Potachara, Kisa Gotami, Visakha oyon disi. Bego sigun si Visakha, dhormo paliye de. One noi? Tumi ekkan no sajibe de. A sajo, sajo, mui mana no gorong. Tole ho, mono bidire hi age? Gyan age? Ba, gyan utponno oye. Ibe ekka class ai, o. Te kine desona ses obo. Mono bidire hi? Dukkore janibo. Ho, arjo sotto gyan, mono dukkore degibo. Mono dukkani degile mono bidire trishna no thebo. Trishna no muri gele nirban degibo. Nijo hammani ses obo. Ham ses oye. Mono bidire dugo nei. Hamo ses oye. Ki ham ses oye? Arjo Ostangi margo poripunno oye. Sil lo puribo ne? Ho, arjo sil lo no pore. Samyak bakyo, samyak kormo, samyak bakyo, samyak kormo, samyak ajib, okay. Ekko silo no bangibo. Jara arjo oye, tara Ponchosil no bangan. Ar tin chorono no bodolibo. Ami do hakke hakke Musulman dhormo, hakke hakke omuk dhormo, somuk dhormo loi goi. No loi ni, convert noi ni, dhormantor noi ni. Ekkere no lobo, jonome jonome Buddho sara no lobo te ar. Dhormo sthayi oye, oye na noi? To mono bidire tijjena nei ar. Toi tinno puron oye, somyok bakyo, mije hoda hobo ni? Somyok kormo, balenni ham guribo ni? Dol nei eno ham no guribo do. Somyok aji jibonanire somyok bhabe sot kormo gurine palibo. E America moddhe tumi jara ago, automatic paccho sil age. Haba pore. Suri guriba pore. Gorottun o mije hoda no hoi tara. Ami to Bangladeshot ecchi hisebe, migrant hisebe, ekka ekka hole hobo. Tara no hobo, sada somragun. Automatic tara mije hoda. Liar, no, mane posondo no gore de tara. Ba interview somoye, siyen saide ekkana. Ei manuchchun dol nei America jebar, hoide dol nei na dol age. Ekkana guri oi ekkana saide face. Mo siyane hi dekke hi jani, hissu pujo no gore, mari diye, "Your passport approve." Dol dekke de obode. Nohole hi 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 bole pujor goron. More de ekka pujor no gore. Mari diye, "Approve your passport, congratulations, USA. How long stay there?" "15 days." "Okay," hoi. Dekkiya. Tale somyok ajib. Dol oi giyegoi. Tinno puron no olo. Arjo Ostangi. Ekkene bhabana gocche gote. Je gyan no ole sekkene gyan utponno oye bhabana gurine. Ki gyan? Ho, sriti, ho, somyok sriti, somyok byam, somyok somadhi, somyok dristi, somyok songkolpo. Somyok sriti hi? Jedikke age sedikke sebo. Prochesta mane hi? Alsi no guribo. Somyok somadhi mane hi? Ta mono chittor bidire hojara no thaibo, bisuddho chitto obo. Somyok dristi mane hi? Udoy bile onitto dukkho onattore degibo. Somyok songkolpo mane hi? Mui nirban dekkongoi hode. Right hode. O somyok dristi, tumi jidukkun Arjo Ostango Margo bhabana onusilon gojjo, bidorshon bhabana gojjo, udoy bile onitto dukkho onatto gyan peyo, to mono bidire utponno oye. Seno mono bidire joto duk age dekkun mane te dekke gudi. Sriti progga loi, satima sampajanakari hoti. Sriti progga loi ene dekke gudi. Dukkonire dekke, tijjena no thai. O, dukko puriye jeyegoi. Mono bidire dukko nei. Dukko no thele Arjo Ostango Margo pure na no pure? Tumi to morile aro 7 din ham ragi jebak. Morile? Buro mile, ami morile 7 din ragi no jai na? Bhante morile aro bojor ke bojor ragi jai, hamman. Puji ragi dede none. O indi ukka, mariche ukka ami puri dibo, koidin pore. Ragi de, noni? Ar ami tumi sadharon manuj, 7 dine puri belai. Noni, ham ragi jai de noni? Tattun ham nei. Dukkhassa antang kariyaya, Pali bhasha. O, motto dukko nei, tijjena nei. Nirban lagot peyo, jonmo no lom. Buddho jiyot jiye, muiyo siyot jembo. Ta tumi hudu jebe ho? Buddho hudu jebe? Ene to Sariputro jiyondoi, Kondonya jiyondoi, Boppo jiyondoi, Buddher bohu Buddho desona sunine Buddho jiyot jiye, bekkun nirbanot nibritti oyondoi, porom suk lagot peyegoi. Ta tumi hudu jebe? Ama pune pune jebe de. Pune pune no jeyo, gyan bhabana guri jo. Rana bana guri. Na, bhabana gurile khobor pebe. Icche to tomare prathomik desona donge. Karon ekkobare bek kichu di no pare. Buddhor amolot to tara expert. Purbo jonmo jonmantore ospo upokoron dan, e dan, se dan, nana babotte tara dana hetu Buddho lagot peye de, tara readymade pana dukke guri. Ekke Buddho desona sunye orohot oye, Sotapatti, Sokidagami, Anagami oye. Ekkene to ami ekbare mane sidukke poribesh condition noi amar parami nei. Noni? Ta ami ekkana kosto mosto gurine desona suna puribo, bhabana gora puribo, bar bar repeat gora puribo. Oni noi? Ekkene ibe sunibe tumi, indi record gotton. Dole guri suniba aro, bhante hi hoi jiye. Aro jodi bhagyo oi, kormo thai, aro dega ole arekka, the second step, third step, erokom degai paribo, noni? Edokke ekkobare to bek kichu ayotto guri no pare, noni? To edokke moddhe Arjo Ostango Margo Choturajjo Sotto no olo ni? Ka dukko sottore, mono bidire, dukko sottore Arjo Ostango Margo gyan di dekki. Tijjena khoye, nirban nibrito oye, Arjo Ostango Margo ham pureye. Orohot oye de ai. Hi oye de? Tole orohot ole ar jonmo lobo ni? Ei ogyani manuj bar bar jonmo oi, gyani manuj ek pola jonmo oi. Jiyegoi nirbanot. Te nirbano pot ekkan no degelani. Buddho degai no jeyeni. Tole ama Choturajjo Sotto dhormo ide bhabana. Ho, bhabana hitte gore? Chaturajyo sotto gyan lab guribatte bhabana gore de. Tenga pebele gore de. Ho, dollar lagibo, bhabana gore de. Dollar guribe ole lega sigine iskulo jo. Gom gom lega sig. Ho, pedo suge bhat, gom iskule lega pora gor. Mono suge gyan. Gyan pebar ole kiyon ene bhabana goro. Pedo santi iskul, lega siga poribo. Lega time lega, lega pora ole sakri time sakri, dol ekkan sakri guribo, neng muk puasa, kiyong somaj bekkun palebo. Hone noi? Kintu mono santi le kiyong hitte gorode? Kiyong ekkan sikkaloi, kiyong ekkan bidyaloi, kiyong ekkan bidyapit. Ibe iskul tomar, Buddhist school. Hone noi ho? Ibe ki? Buddhist school. Amar jat, amar dhormo, ekkan jinis age. E conventional truth no ase ne? He, amar jat, amar kiyong, amar dhormo ami palibong, amar tradition, amar oitijjo, amar script, bekko ami bojai rakhibong. Ekhon jati, pritthibir moddhe jati ostitto tigi thebar ole dhormo lage na no lage? Jat lage na no lage? Tradition lage na no lage? Oitijjo lage na no lage? Pinon lage na no lage? He kiyong ele, oi sada othoba ranga silum pindibe, khadi ibe pindibe, oi ranga buro mile ekko dekkong mui. Ei, puriskar pebo tui ecche. Ranga tami, ei be. Mo loge 10 jon jiyon Bormat. Hidikke. Ei, tumi sari pindi no jebe mo loge. Tami pindi no jebe. Tomar selum pinda poribo hote. Oi bhante. Oi, Rangamatte tule jeye de. Po, side jekke Buddho tirtho dorson gore. Bhante, hi hon jador manuj? Sibe olo Sakya bongsor ongso. Tara purbo purush Sakya bongso, Sakya jati, ekkene 2500 edok bosoror moddhe ekkene se jatto hudu pebagoi, ekkene ongso pebe. Ibe de Sakya bongso. O, oi, hote buro mile eni tara buro buro aja gurinei suma sumi gotton. Mui hoide tomare sumi bele hongotte nei. Ta mane Sakya bongso paiyene, Sakya bongso jinghani no dege, sumi loye de ekka. Sakya bongso gondo loye de. Bujile ni hoda? Settoman ekkan jat. Dangor gurinei pinno no ajebe. Soman no ajebe, dhormo no ajebe. Jagun te dhori rakhibe. Thik age, right. O, tuiyo pebe puroskar. Te jai hok, khub gom lagilo. Ekkene hotta bajje? 11:40. Ami 10 minute ekkana oi jebo goi. He ekkene khub gom lagilo. Se rajyo sotto oye, oni noi? Se rajyo sotto desona oye na noi? Ho, chokku, chokku, korno, nasika, jibba, kayo, mon. Ei mon. Ei monnan hudu no thai. Ho, jekke deke, tar loi thai. Jekke sune, tar loi thai. Jekke gon baj pai, tar loi thai. Jekke hai, tar loi thai. Jekke dore docche oi, tar loi thai. Jekke babe, tar loi thai. Mon hono mikke no thai. Mon bere bere thai. Ho, mon age na nei? Mon hudu thai? Answer. Right. Ekkene ei deho muri jebogoi, soba salo jebogoi. Mon hudu jebo? Arekkan jonmo obo. Ho, mon hono mikke no thai. Gum gele gumor loge thai. Ham gurile hamor loge thai. Hojja gurile hojjar loge thai. Oi ne no ho? Mon hono mikke no thai. Ekka ucche ole ekka gum jai de ai. Thik age? Tole se rajyo sotto ses olo. Bhabana hitte gore, mon hudu thai,